Ya pemirsa, masih dalam dunia kita episode Arts and Humanities Month di Amerika. Nah, warga Amerika di bulan ini didorong untuk mengeksplorasi karya seni mereka ya. Ya. Nah, tadi kita kan udah lihat lukisan yang dibuat anak-anak pengungsi ya. Nah ini juga kita mau ngomongin lukisan lagi. Lukisan lagi. Ada kursus kilat melukis. Kursus kilat melukis. Nah, idenya datang dari setelah badai Katrina di New Orleans ya. Di New Orleans. Ya. Nah, ada ibu-ibu yang membuka kursus kilat melukis, sekarang udah meluas di 26 negara bagian. Inilah aktivitas yang sedang tren di Amerika, sosialisasi sambil melukis. Salah satu yang populer adalah painting with a twist. We thought we'd just have the one studio in our hometown of Mandeville, Louisiana, and it's now grown to 173 franchises and growing in 26 states. Waralaba ini didirikan Kathy dan Renee, dua ibu rumah tangga yang bertemu di TK anak-anak mereka. We were looking for a way to bring some color back into our community. We were still reeling. We're from the New Orleans area. We were still reeling from Hurricane Katrina. And we came up with this idea of speed painting classes. And it was a lot of fun and people loved it. And so we decided to start a little business. Studio menyediakan cat, kanvas, kuas, serta instruktur. Peserta boleh saling berbagi makanan dan minuman. But the beauty of this is you don't have to be an artist. You can come and know nothing about painting. And there's an artist who will teach you how to paint a painting in 2 to 3 hours. That's a twist. Saat pertama berdiri tahun 2007, kelas hanya berisi 7 orang. Namun hanya dalam 2 tahun, Renee dan Kathy berani mendirikan Waralaba. So our first 3 franchises came out of our customers. Di seluruh Amerika terdapat sekitar 200 perusahaan serupa yang menawarkan aktivitas melukis sambil bersosialisasi. Namun majalah Entrepreneur menobatkan Painting with a Twist dalam peringkat puncak tahun 2014. I think that what makes a business, separates it from being just a regular business to being a very successful business is the passion behind it. If you love what you do, you'll never work a day in your life. Berkembangnya perusahaan ini juga membuka banyak lapangan kerja. We are the largest employer of artists in the United States outside of the school system. At this point, we have close to 1,000 artists working in our franchises. Berkontribusi kepada komunitas memang merupakan filosofi bisnis mereka. Once a month, every studio in our system will team with a nonprofit in their area. And to date, we've raised over $1 million. Dari Ashburn, Virginia, tim VOA. Nah, Gen, ngomong-ngomong soal ibu-ibu yang punya misi sosial. Baru-baru ini saya meliput ke sebuah kegiatan, ini kayak semacam arisan, bukan arisan sih ya sebetulnya ya. Ini sebetulnya dinner kumpul-kumpul sambil makan malam, tapi sambil menggalang dana untuk membantu komunitas. Oh ini kamu kalau nggak salah yang Yayasan Bumi Sehat ya? Betul, nah yang dibantu Yayasan Bumi Sehat itu. Sejumlah perempuan nampak memasuki sebuah rumah di pinggiran kota Washington DC di hari Minggu sore yang cerah ini dengan membawa makanan untuk disantap bersama. Mereka adalah anggota Dining for Women cabang Maryland dan Washington DC. Dining for Women adalah organisasi nirlaba yang didirikan oleh Marsha Wallace, seorang ibu dan mantan perawat di Greenville, South Carolina pada tahun 2003. Seperti arisan, mereka berkumpul setiap bulan untuk makan bersama dan mengumpulkan uang yang akan disumbangkan ke berbagai organisasi pemberdayaan perempuan di seluruh dunia. We always want to make sure that any group that has women and girls who are suffering injustice or oppression of any kind can apply, and then they have to go through hoops in order to ensure that it's a valid organization, that what they do what they say they're going to do, the money's accounted for, they have to show results, they have to show where their money's being utilized for, there's budgets. So everything. Seperti sore ini, sekitar 20 perempuan datang untuk membantu Yayasan Bumi Sehat yang dikelola oleh Ibu Robin Lim, CNN Hero tahun 2011. Yayasan ini didirikan untuk membantu para perempuan di Bali dalam menjalani proses kelahiran. Well, in particular because I had traveled in Indonesia and spent 2 weeks in Bali, and I'm very interested in maternal health. So this was a project that really interested me and wanted to contribute to. Tak sekedar menikmati makanan, termasuk makanan khas Bali sate lilit,
lawar, dan ayam sisit, mereka juga mendapatkan informasi Yayasan Bumi Sehat dari seorang bidan yang pernah menjadi relawan di sana. One of the main things I learned in Indonesia is how important quiet observation is. We have all the time in the world, as long as everything is safe, to let this mom take the journey to birth her own baby. Let her body do what her body knows how. Be there to emotionally and physically support her, to do assessments to keep her safe and the baby safe. Malam itu, sumbangan yang terkumpul mencapai $1.000 atau sekitar 12 juta rupiah yang akan digabungkan dengan sumbangan dari 440 cabang Dining for Women di seluruh Amerika. We do what we can when we can, and when we all put in what we can, it's enough. And it's more than enough. Dengan misi dari perempuan untuk perempuan, dengan sumbangan rata-rata sebesar $35 per orang, setiap bulannya Dining for Women telah membantu mengubah kehidupan para perempuan di berbagai belahan dunia. Dari Washington DC, demikian laporan tim VOA. Sebentar lagi kami akan mengajak pemirsa untuk ngobrol-ngobrol dengan ada bule-bule Amerika yang setiap minggu bertemu untuk melatih bahasa Indonesia. Waduh, kayaknya kita perlu nih ya, karena kita sasus. Ya udah pemirsa, tetaplah di dunia kita.